Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Mon ti koin lonbraz, mon ti péizaz, mon ti métisaz. La Rényon, i mank amoin. Une nouvelle émission de cuisine ce soir avec pas mal de personnes, avec des gens qui viennent faire de la musique aussi. Et puis après, il paraît que na zourit ce soir, na zourit ce soir. Normal, na Calix, sé la mé Calix i fé pa li ki fé zourit ce soir, hein. Donk nou, lékip vien fé zourit, pi vien fé pa mal de shoz ankor, hein. Mé di pa sa plis ke sa zordi, mé lès azot aprésié la kuizine ke nou sa fé ce soir, dakor ? Alé, à tout à l'heure. Avan fèrm lo zié, désir ma rantré, pou ékout zoizo santé, pou oir mon li lan dèrnié. I mank amoin. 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 Julie, koman i lé ? Ben, coucou, ben, ça va bien, hein. Ça va, ben, hein. Voilà, bienvenue dans cette nouvelle émission de cuisine. Comme toutes les semaines. Comme toutes les semaines, oui. Donc ce soir, nous aura des invités, nous aura un orchestre que là avec nous, un groupe, Décision. Incision, voilà. Décision, comme dirait l'autre. Décision. Enfin, l'autre, c'est... Oui. C'est François Auré. Voilà. Voilà. Donc, nous aura Décision ce soir avec nous. Et puis, nous aura aussi une petite invitée que nous connaissons très bien, oui. Nila Labruyère. Oui. Hein, et son mari. Et son mari. Olivier. Non, Arnaud. Arnaud, pardon. Oh, non, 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 excuse-moi. Olivier, c'est le cuisinier de ce soir. Voilà. Oui. É néna osi in kuizinié ke i apèl Olivier, ke lé avèk nou ce soir. Voilà, voilà, dakor. Donc, ce sont à peu près trois ou quatre cuistots, si ma bien konpri. Ah bon, tout ça alors ? Oui. Donc, c'est une cuisine très riche ce soir, là, hein ? Na plin de spésialité, surtout le poisson, là, à l'honneur à soir. Ah bon, dakor, alor, ok. Oui, sa, sé poisson, donk nou sa dékouvèr in pé tout sa, nou. Eh bon, nou sa oir in ti kou. Mé sa oir in ti kou, alé, la, puisque, ben, honneur aux femmes, hein. Oui. Alors, en tout cas, bonsoir, bienvenue. Merci. Hein, ça fait longtemps que t'es pas venue ici, toi ? Ah ben, ça a pris beaucoup de temps, mais la fini par arivé. La fini par arivé. Voilà. Hein, dakor, alor, ou lé pa tousèl parske, oui, an tan ke kuizinié ou kuizinièr ce soir, nou na osi Olivier laba. Olivier, di amoin in ti kou. Bonsoir. Apré, bonsoir. Di amoin in kou, vréman, kosa lé ékri si out zafèr la ? La, ou na in tablié, sé mon tablié fétish. Vorace française. Oui, sa la été ofèr, sa, sé in tablié fétish, lété ofèr par Edmond le charpentier. Oui. Hein, li la ofèr amoin sa, é dopi li la ofèr amoin sa, li suiv amoin partou. Ah, ben sé bien, alor. Hein, moin, mi lé kuizinié, mi sava dan lé manifestasion, mi fé plin de trik avèk le gran piblik. É mon tablié i suiv amoin partou. D'in kou, li la pran fé, mé li lé ankor la mèm. Ah bon ? Dakor. É apré, an tan ke kuizinié, pa tousèl osi, parske le kuizinié de group Décision, hein ? Kuizinié, kuizinié, sé in gran mo, hein. Hein. Ah, ou sé koman ? Axel. Axel, Axel, oui. Anfin, voilà, mé sa lé ékri si out t-shirt. Voilà. Hein, mé zot tout néna in t-shirt ékri shakinn zot non dési. Oui. Ok, mé moin, mi di Gaël, Philippe, Axel, Mathieu de l'ot koté, Mike laba. Sa, sé o ka ou nou pèrd sa. O ka ou zot i pèrd. Mé dan basin la bouy, si zot pèrd pa sa. Ah, mé non, mé basin la bouy, déza, mé nou la pèrd, moin. Moin, ma pèrd. Donk, voilà. Alor, kosa ou sa fé anou aswar, hein ? Bon, ben la, di amoin fé in sivé zourit. In sivé zourit ? Ouais, donk, mi sa éséy konkok sa pou zot. Hein, hein. Mé kom lé pa tout demoun i fé zourit la mèm fason, hein. Moin, ma na in fason, lot moun nora in lot fason. Donk, moin, mi sa fé la mienne a ma fason, é apré, kan zot va manzé, zot va dir amoin si lé bon ou pa. Dakor, alor, lé bon. Hein, nou va jijé talèr. Hein ? Alor, dan le group Décision, nou na kisa ? Wilson, oui, shantèr, bonsoir, gitaris, pianis. Oui, fé in pé tout. Fé in ti pé tout. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. É Philippe, gitaris ? Oui, Philippe, gitaris. Ah, dakor. Philippe le père. Le père, ah, dakor, mésyé le papa. Ouais. Mésyé le papa, konmsa i di sa. Oui, mésyé le papa. Oui, apré, néna le frèr osi, hein. Néna le frèr, néna tout la fami dan le group Décision, la, hein. Néna Judicaël osi, la kouzine, la. Mésyé le tonton. Mésyé le tonton, voilà, hein. Donk, kouzine osi de Wilson. Tonton osi. Ah, osi tonton. Mathieu, ah, ou sé koi, ou ? Moin, sé mon garson. Ah, mésyé le papa a koté osi. É Mike ? Moin, sé le kamarad. Le kamarad. Nou na ankor Michael osi, hein ? Oui. Ouais. Ah, ou, Michael ? Ben, moin, sé kamarad osi. Sé kamarad osi. É Stéphane ? Stéphane, sé kamarad osi. Kamarad osi. Ah, basis, ben, voilà, du group Décision. Basis. É apré, nou na osi d'ot pèrsone dèrièr nou laba, hein. Des oreilles venues de lointaines contrées. Voilà. Pou nou parler ce soir de quelque chose de très important. Là, on va vous parler du bissap. C'est une fleur d'hibiscus qui est utilisée en Afrique. C'est Nella, en fait, qui va vous expliquer une recette à base du bissap. D'accord, ok. Qu'elle a concoctée avec amour. Voilà, hein, d'accord. Et bien entendu, dans une émission qui s'appelle Zigzag, que nos téléspectateurs verront dans le cours de la semaine, eh ben, on leur expliquera ce que c'est que cette plante magique. Voilà. Voilà, hein. Et il y a qui encore là ? Il y a Di Fano ? DJ. DJ Fano. DJ Fano, hein ? D'accord, alors. Nou néna avèk Christian. Koman i lé, Christian ? Oui, ça va, ça va. Ça va, hein ? Pa bezoin de guitare aujourd'hui ? Ah non, la place Décision. La place Décision, hein. Et puis, bien entendu, Calix, Julie, hein. Bien, toujours. Hein ? Le bon Calix, ce soir, il fait partie des nôtres. Tout à fait. Et nou la oublié aussi notre invité, hein, mais je me rappelle plus son prénom, mais lui aussi, en tout cas, il est là pour représenter le... Voilà. Bonsoir. Tu es là aussi pour représenter la boisson, le bissap. Exactement, le bissap. Le bissap. On va préparer deux cocktails sans alcool. D'accord. Qu'on va vous proposer et qu'on espère que vous allez apprécier. D'accord, allez. Ok, alors, voilà. Hein, demann in kou Calix poukosa li lé abiyé an blan zordi la. Mé mi koné pa, mé mi voi li lé bien, bien abiyé zordi la. Il y a un crocodile dessus. Pour la partie de la messe. Li manz pa la viann. Ah, parti la shapèl. Néna in gro poison. Non, ma pa parti. Mé la, justement, moin la fin pou gard la kuison la, la gard le gro poison. Ah, on n'a pas eu le temps d'aller pêcher. Et mais là, ça, c'est quoi, c'est une dinde ou quoi ? Non, c'est un coq. C'est un coq, ça ? Ouais, un gros coq. C'est un gros coq. Et comment ça fait ça ? Té dir pou atrap ali, mé bon, la fini par atrapé. Ouais, et kosa sa fé avèk sa ? Mé sa fé in kaliya. In koi ? In kaliya de coq, ça va trouver bizarre chez les Mauriciens parce que on n'a jamais fait ça. Bon, peut-être qu'il y a quelqu'un qui l'a fait, mais moi, j'ai décidé de faire ça ce soir au lieu de la dinde comme prévu, mais il s'est transformé en coq. Ah ben voilà, hein, à défaut de dinde, on aura du coq. Hein ? Voilà. Voilà, voilà. Ok, ben, bon, on attend. Apré, nou néna sa, nou néna, ben, nou lavé di talèr, le zourit. Zourit. Par kont, sak nou la pa di, sé ke Axel. Olivier. Olivier, pardon, excuse-moi, hein, Axel, c'est l'autre côté. Ouais, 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 ouais. Olivier, ah, ou, kosa sa fé ce soir ? Ah, moin, ce soir, mi sa fé du thon pou zot. Du thon ? Ouais. Du thon albacore, du thon rouge. Ah, du thon rouge, hein. Ouais, et aussi de la joue de légine. Ah, koman sa fé sa pou nou ce soir la ? Ben ça, déjà, c'est pour l'entrée. Donc, sans tarder, nou va voir. Mais là, c'est la surprise. Attends, sans tarder, attends, sans tarder. C'est pas une petite émission que nou néna chez nous, ça, François ? Non, mais comme quoi, lété in bone afèr. Ouais, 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 ouais. Puisque c'était, en créole, i di konmsa mèm, i di sans tarder. Sans tarder. Sans tarder, chez nous, c'est les bandes annonces, c'est pas ça comme ça, sans tarder. Bientôt, bientôt, ça va voir. Mais dans cette émission-là aussi, il y aura du sans tarder, hein. Et il n'y a pas rien que ça même, parce que ma trouvé ke zot la fine komans in ti pé avèk dé brinzèl, sa, in ti rougay brinzèl osi, oubien néna dé toast, ma la vi, pétèt. Voilà, néna tout in konbi, tout in konbinézon la ke nou la konkokté ésprè pou ou an plis. Ouais. Donk, le group Décision la di, Olivier, nou lé lé gars de la posésion, nou. Donk, lé mizisien de la posésion la di, zot i amenn le kuizinié de la posésion. Donk, nou va fé gout aou in pé tout la subtilité du bord de mer de la posésion. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Mi yèm bord de mer, hein, lé fré. Ok. Ben, lé bon, nou sava alor, hein ? Lé parti ? Ben, Nella, lé bon ? Ouais. Ok, Julie, lé bon ? On y va ? Parfait. Hein ? Allez, allons, allons, allons. Julie, ou la vi sa ? Hein ? Ou la vi sa ? Oui, tout à fait. C'est pas du bissap, hein, ma demann aou si ou la vi sa. Alors, donc, ça, ah oui, tout à fait. Alors là, ma la vi ke nou sa komansé avèk le kalamar, oubien le, koman i apèl sa, ou ? Sé zourit. Zourit, sa mèm, zourit. Ah. Donk, moin, ma la zamé vi koman i nétoy vréman in zourit, apar ou, mi koné ou bat, ou bat, ou bat. Ah, moin, mi bat pi zourit, moin. Non, non, mi trap, mi konzèl ali, donk sé fib, i kas. Apré, non, mé apré, ou bat in pé. Non, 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 fini, fini, listoir sa. Bat pi alor, hein. Non, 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 moin, pa démaré pêchèr, moin, ma la zamé bat zourit, moin. Mé mi konfirm, zourit. Lontan, kan lavé poin frizidèr, té bat zourit. Voilà. Mé konm la, na konzélatèr. Mé aou, par kont, ou bat zourit ankor. Kontinié fé konm dan tan lontan. Hein. Non, mé moin, mi bat la, sé pou anlèv. An fin de kont, la, kan ou pran ali, lé gluyan. Lé gluyan. Lé gluyan. Donk, mi tap ali pou anlèv le gluyan. Parske kan ou toush ali, la, ah ouais, na pi, voilà, na pi le gluyan. Dakor, ok. Parske an fin de kont, apré, moin, mi fé bouyi. Donk, sé konm sa fé bouyi ali. Le gluyan, sa i arèt dan marmit, tout bann afèr. Ouais, ouais. Donk, mi préfèr bat ali pou anlèv le gluyan, le rinsé bien konm i fo, anlèv tout le gluyan dsi. Apré, mi fé bouyir. É apré, mi koup ali an morso, mi nétoy ali an mèm tan, sétadir mi anlèv le, fin de kont, le dan, ah ouais, le dan. É apré, ba, dan le boné osi, néna dé trik a anlvé. Ah ouais. Donk, mi anlèv tout sa. Donk, apré, i koup, i ash. Dakor. É apré, nou anvoy dan marmit. Bin, lé bon, la. Bin, nou va voir sa. Ou sa fé sa koman, an sivé ? Sivé. Sivé, alor. Sivé avèk de vin royal. Avèk de vin royal. Si i fé pa piblisité pou... Non, non, mé sé in vin kréol, sa. In vin kréol. Lé antré dan la tradision, sa, voilà, donk i mèt vin royal. Voilà. Sinon, sé de ma fé de sivé avèk vin, koman i apèl ankor sa ? De vin Bordeaux, oubien la vin, mé sa, non. Pinot noir. Ouais. Pinot noir. Sa i fé in kok o vin, in trik konmsa. Kok o vin, tout à fait. Voilà. Ok, alor. Bin voilà, voilà. Mé mi voi pa, la, i apèl amoin la, sé koi, la ? Non, parske nou domann si nou té gingn alim de fé. Ou sa alim de fé ? Hein. Ou gingn alim de fé, ou ? Hein. Bin. Bon, dabitid, de fé lé alimé, mé la, ti fine alimé, la étinn, hein ? Avèk sa, ou la. Sa, sé brinzèl. Ouais, sa fé in ti lapéro avèk sa. In ti lapéro avèk sa, ouais. Lé bon, alor. Ok. Sa, sé pou koi, sa ? Sa, sé... Sé lay ? Zinzanm ? Zinzanm. Oui. Moin la fé mon ti sivé kok. Sa pou fé sivé kok, alor. Ah, parske néna sivé kok osi, alor, a koté. Ah, bin, la pi sivé kok. Li monté, poukosa li monté konmsa ? Sivé zourit. Ah, sivé zourit. Mé néna problèm si li tronp ant lo kok é lo zourit, lé pa parèy lé dé, hein ? Pa tronpé, ah, ou pa tronpé. Dakor. É voilà, li tronp touzour shomin. Ah, é la, kosa ou fé avèk sa, la ? Ou la pomdetèr ? Ah non, non, atann. La, mi ésplik aou kosa mi sa fé. Ésplik amoin. La, mi néna brinzèl, mi vien fé griyé. Voilà, oui. Moin néna du pin de kanpagn. Oui, ok. Ke mi sa tosté. Oui. Hein, sa poêl ali. É dési mi tost avèk sa. Ou va ramèn sa. Ou va pran sa, ou fé gout aou in ti pé, parske mi koné, ouais, mé... Sé dé jou de léjine, sa, hein ? Voilà. Ouais, ouais. Koman ou di ? Ah, lé bien. Ouais, mé sé in ti pé filandré, non ? Non, tu vas voir la technique, c'est la cuisson, il faut qu'elle est hyper rapide. Ah, d'accord. Alors, il faut que ce soit saisi jusqu'à 1 seconde. Ah ouais, pas plus que ça, alors. Comme du foie gras, alors ? C'est ça. Ah. Et si on surcuit la joue, c'est là qu'il devient filandreux, comme tu dis. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. On va voir la méthode. Mé alé, bon, alors, ok, nou va voir sa in instan, la, hein. Lé bon. Kosa ou fé avèk sa, la ? Hein ? Sa, sé l'Inde. Mon kalia, mon kalia kok. Ou koup sa an gro morso konmsa ? Non. Non, pa, ou koup ali ankor. Oui. Konmsa, li gingn kui dan marmit. Ah, dakor, dakor, dakor. Erèzman, nou na la min a koté, hein ? Ouais. Bin, lé dir. Ah, je cherche la jointure, et c'est... Voilà. Voilà, t'as trouvé la jointure. Bah, fais attention à tes mains, hein. Ouais, ouais. Tes mains sont importantes, hein, parce que sinon ça, la cuisine, parce que toi, t'es à la cuisine tout le temps, toi. Ah, mais grave. Ah oui. Ouais, mais non. Voilà, bon. Et comment ça va se passer, ton, comment tu appelles ça ? Kaliana ? Kalia. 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 D'habitude, chez les Mauriciens, il fait bœuf aussi, avec de viande aussi. Ouais. Mais aujourd'hui, j'ai décidé de faire, d'habitude, c'est au poulet. Oui. Mais là, c'est au coq. D'accord, alors, hein. Et quelles épices il va y avoir à l'intérieur ? L'épice kalia, c'est pareil que les épices biryani, en fait. Ah, à peu près pareil, alors, hein, voilà, voilà. Oui. En fait, c'est comme un biryani, seulement avec la viande, et non pas le riz. Voilà, c'est ça que je dis. Si on ajoute le riz avec, ça aurait fait kaliani. Kaliani, c'est pas le nom de... Mais c'est biryani. Ah. Tu ajoutes du riz. Moi, je croyais que c'était... Mais si tu mets dans le kalia, il fait kaliani. É kaliani, kosa i vé dir kalia ? Mais c'est comme biryani, mais c'est comme biryani. Mé sé sak ma la di o dépar, la di amoin, non, sé pa in biryani. Mé si. Non, mais les épices sont pareilles, hein. Ou mèt yaourt, ou mèt le poulet dedans, oui, voilà, pardon, tu mets les légumes. Oui, c'est ça. Alléluia. Ben, c'est un biryani. Voilà. Je vais mettre aux pommes de terre. Bon, tout ça. D'accord. Avec un bon petit piment. Mais bon, là, il faut finir par couper la dinde, hein. Ah ouais, le coq. T'es sûr c'est un coq, ça ? La di sé in gro kok. Ben, mi koné pa, moin. Hein. La dinde lé an grèv. La dinde amoin la transform an kok. Ouais, ouais. É kosa sa, alor ? Sa ? Gato patat. C'est un gâteau patate ? Ah oui, c'est quoi ça ? Kanal Austral ? Ah, d'accord. Kanal Austral à la fourchette. Ah, ben voilà. Kanal Austral à la fourchette. Très bien, magnifique. Ok. C'est une pudding de maïs. Ah, pudding de maïs. D'accord. Ça va être le dessert, ça, alors. Oui, c'est pour le dessert. Ok, alors. Ok. Ça avance, les oignons verts. Ouais, les oignons verts. Les oignons secs dans les aubergines. Voilà, comme un petit rougail aubergine, ouais, ouais, hein, rougail brinzèl, ouais, ouais, avec le caviar d'aubergine, voilà, avec le petit gourdon grillé sur le gaz là-bas, sur la grille. Ouais. Tu vois ? Et après, je mets un bon coup de citron dedans. Ouais, je vois que vous avez ce citron là. Et donc, bon, ça va bien passer avec la joue de légine, sur le petit pain toasté. Ouais. Tu vas voir ça. D'accord. Et ça, c'est une entrée, ça ? Ouais, c'est une entrée pour nous amuser la bouche le temps que les autres plats, ils arrivent, hein. Petite fraîcheur. Ok. Mettre un petit peu de persil aussi. Persil aussi, hein ? Ouais. On peut même mettre kotomili aussi, hein. Ouais. Ouais. Mèt du kotomili, san problèm. Apré, ou koné koi, avèk le rès, mi va mèt le piman. É sera nout rougay d'akonpagnman dé pla se soir. Ah, dakor, ok, alor. Bin, rien i zèt pa, alor. Rien i zèt pa. Bon, ok. Voilà, sa va. Bon, alé, alé, alon, alon, Michael. Ah, bin la, le fé, kan li pran dousman, bin. Ah, fine komansé. Lès alé. Le fé, alor. Ah, bin, le fé, sa va, alor. Ouais. Pti a pti, nou mèt dan le gro bish. Boi, desi. Sitron osi dedan, hein. Ouais, bah, sa, sé in variété, sé in sitron koman sa, mi gingn mèm pa dir le non, mé sé in kroizman d'oranz, sitron. Ah ouais ? Ke mon primèr la fé gout amoin talèr, hein. Donk, tès ali dirèk. Bin oui, voilà. Alé. Oui, koman li fé sa, hein ? Ah, i fé sa. Ouais, apré, inn dèrièr, inn dovan, inn su le koté, la bone kuizine, bien, hein ? Voilà, de la bone kuizine, non ? Ah, i voi, i voi, i voi, i voi. Bon, mi sa rod in ti pé d'luil, mi pans ke sa... De luil, in ti pé d'luil a l'intérieur, hein ? Ouais, ouais. Voilà, hein. Ou la salé in ti pé osi déza ? Mi sa sal ali tout de suit. Ah, voilà, sal ali in ti pé. Bon. Voilà. In ti tour d'sèl konmsa déza, dan in promié tan. Voilà, zénéré. É in ti pé d'luil. Nou pé poiv ali osi, mé... Oui. La, ou pa poivré, hein ? Non, ma pa poivré. Voilà, sé zénéré, i donn du gou. Anou, in kou ke sa i donn dan le mélanz. Ah ouais. Déza, i san bon avèk le sitron. Voilà. Ah, le sitron, i rolèv ali bien. An fèt, la, pou linstan, sé in vré rougay brinzèl, hein. Oui, sé in vré rougay brinzèl. On a presque tout ce qu'il faut dedan, pou fé in bon rougay brinzèl, hein. Voilà, sé sa. Sof ke, bin, la, li lé bien griyé. Ouais. Épi, nou aprési bien lé savèr, fé an dirèk. Voilà. La, li lé san piman pou linstan. É mi pans ke li va bien pasé su le toast. Dakor, alor, ok. Hein, du kou, hein, san piman. Ah bon, piman ? Oui. Julie i manz piman, li ? Ah, mé bien sir, oté. Oté. Ah. Vréman pa piman. Julie, ou la boush fé dolo. Alor. Ah bon ? Ah. Déza. Hein ? Ah ouais, i gout déza, la. Alor, in ti pé d'sèl. In pé d'sèl. Ok, bin, mi lès aou, alor, mi rovien in instan. Ah ouais, tout de suite. Alor, i paré ke ou na in ti koukou a fèr ? Oui, au passage, un petit coucou à mon patient de l'Ermitage, que c'est lui que la pèsh zourit pou nou, le groupe Décision, pou fé se sivé zourit aswar. Ah bon, koman li apèl ? Ah, monsieur Mieto. Hein ? Monsieur Mieto. Ah, bin, nou di mèrsi, monsieur Mieto, alor. Ah oui, mé bon, alor. Mèrsi. Ok, hein, nou manz zourit gras a li aswar. Ah oui, ah oui, un grand pêcheur zourit, sa. Ah, dakor, alor, ok. Mèrsi bien. Là, vous allez faire des cocktails. On va faire des cocktails sans alcool. Avec du bissap. Avec du bissap, voilà. On va remixer le mojito, oui, mais à base de bissap. D'accord, là, je vois que tu as du sirop de bissap, hein. C'est ça, exactement. Voilà, hein. Sirop de bissap, donc, qui donne un peu plus, enfin, qui est un peu plus épais qu'une infusion au bissap normale, ouais, ouais, qu'on peut faire infuser à l'eau froide, ainsi bien qu'à l'eau chaude. Ouais. Et sinon, on va proposer aussi ce soir une tequila rum rice. Ouais. Mais en fait, comme on mettra pas de tequila, on fera un bissap rum rice. D'accord. Donc un spécial La Réunion avec fruits de la passion. Avec des ananas, avec beaucoup de choses, là. Voilà. Pourquoi pas rum rice ? Rum rice, rum rice, c'est coucher de soleil. D'accord, mais donc tu rajoutes tout ce qui est fruits exotiques. Je vais rajouter le bissap qui est très épais. Et le bissap, d'accord. Normalement, le bissap, lui, est infusé et il reste sur les cocktails en légèreté au-dessus. Ah, ça donne un effet de couleur. Exactement. Alors que par contre, celui-là, il est plus épais. Donc il descend au fond et c'est ce qui fait le coucher de soleil. C'est ce qui fait le rum rice. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Et pas d'alcool ce soir, hein. Pas d'alcool ce soir. Pas d'alcool sur la télé aussi. Ben, maman, é konm koi, nou gingn boir in zoli cocktail non alcoolisé. Voilà. Voilà, à base de bissap et tout est bio, donc voilà. C'est bon pour l'organisme. C'est bon pour l'organisme. Voilà. Exactement. Comme ça. Voilà. Là, il faudra... Et là, moi, vite fait, vite fait, hein, vous pouvez peut-être pas le temps avec lui, hein. On a 20 secondes, 15 20 secondes dans la poêle, et puis sel, poivre seulement. Ouais, ouais. Sel, poivre, hein. Sel, poivre du moulin, par contre, hein. Voilà, sel, poivre du moulin, parce que mi voi bien là que ou la pran sel, poivre du moulin, hein. Ah oui, il y a une différence entre sel, poivre du moulin et sel, poivre en poudre, là. Non, moin, mi noré voulu ramèn in bon sèl de Saint-Leu. Ouais. Une fleur de sel, même. De Saint-Leu ? Ouais. Il existe encore ? Bien sûr. Ah bon ? Ah. On n'en parle pas beaucoup, non, on n'en parle pas. Ben, on n'a pas beaucoup de gars ici, en fait. Ouais. On a deux, trois gars ici ensemble. Ouais. Bon, ben là, du coup, ma pran le sèl de Saint-Leu, mé ma pran le sèl dan le komèrs, sé le sèl roz Himalaya. De l'Himalaya, voilà. Voilà. Et le petit poivre en... Voilà. Là, il y a quelques coups de moulin comme ça, et puis après, on se revient là, hein. Voilà. Atann, ma la mèt, é mi retourn tout de suite. Voilà. I fo pa lès lontan kuir sa, alor, hein ? Non. Lé jou de légim, hein ? Ouais. Sinon, li devien pli dir konm de la semèl, hein ? Voilà. Voilà. Mé i voi ou lé abitié, ouais, parske la, ou mèt in min la, dedan la, ou pa fé bri la, ouais. Non, lé abitié. Ouais, le kuizinié, la, ouais. Christian ? Si moin pé dir, la pran son doi dan manzé. Dakor, ok. Otan di ke ma di, hein, si i mank lé jou, na pran doi manzé. Ah là là. Voilà. Donk, sa va vit, hein. In instan, hein. À peine. Voilà, à peine, hein. Alors, il paraît que c'est vous qui faites le bissap ? Oui, c'est en effet. Ah ouais. Alors, c'est quoi le bissap ? Alors, le bissap, c'est avant tout, c'est une boisson africaine. Ouais. Et c'est aussi la boisson la plus consommée sur tout le continent africain. Ah ouais. Et c'est 100 % naturel. C'est fait à partir des fleurs d'hibiscus d'une certaine variété. Ouais. Et avec ça, on fait une boisson glacée. On peut, voilà, c'est une super boisson. D'accord. Et c'est typiquement Afrique de l'Ouest. Et ça pousse ici à La Réunion, ça, le bissap, hein ? On en trouve à La Réunion depuis une trentaine d'années, en fait, où les gens faisaient du rougail déjà, il y a 30 ans, avec ces mêmes fleurs de bissap. Ouais, ouais. Après, ça s'est un petit peu perdu. Et depuis un an, les gens redécouvrent ça à La Réunion. Il y a maintenant des cultivateurs qui reprennent le bissap. Et il y a des amis qui font la transformation. Donc on peut trouver du sirop, on trouve des bonbons. Et nous, on fait le bissap à la façon traditionnelle africaine, donc avec une petite feuille de menthe. D'accord, alors. Et il y a beaucoup de vertus, paraît-il. Et il y a plein de vertus. Et comment dire, c'est très bon pour la santé, c'est bon pour les sportifs, c'est bon pour se sentir en forme. Et ça apporte, bah, plein de choses pour le corps, du fer, des minéraux, beaucoup de vitamine C. Et en fait, on peut boire ça régulièrement, voire tous les jours. Et ça permet, bah, de se sentir en forme, en fait. D'accord, alors, ok, alors. Donc, ok, bon, de toute façon, on va découvrir dans un instant. Voilà. Là-bas, on le voit, là, en train de préparer des cocktails à base de bissap. C'est ça, les cocktails à base de bissap. Il y a mon ami aussi, Johan, qui va vous parler de tout ce qui est sportif. Voilà. On est lié aussi au domaine du sport. Et puis moi, je vous parlerai aussi, bah, de tout ce qui est historique, d'où ça vient et comment on le consomme, qui le consomme. Ça, on verra dans une émission sur Kanal Austral qui s'appelle Zigzag, hein. C'est ça. Mais juste là, entre nous, là, hein, pour les sportifs, quand ils prennent ça pour faire du sport, après, c'est pas comme un dopage, ça, ils peuvent pas être contrôlés positifs après, non ? Alors, non, c'est un dopant naturel et donc c'est pas considéré comme un dopant, c'est 100 % naturel. C'est simplement une plante, c'est une fleur qu'on utilise. Et voilà, elle apporte plein de bonnes choses pour le corps. Mais c'est, voilà, c'est pas un dopant. C'est pas un dopant. C'est pas un dopant. D'accord. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok. Axel, ouais, kosa ou mèt dan marmit la, la ? Oui, oui. Ou mèt tout de suite, la ? Ouais. É ou mèt dolo, la, alor ? Ou mèt pa sèl la dabor ? Ou va mèt in pé sèl, poiv, rien, rien, rien. Pour l'instant, il fait bouillir. Il fait bouillir. Après, il coupe, il nettoie. Ouais. Après, il épice. Il épice, oui. Voilà. Voilà, et après. Ok, alor. Sa, nou la pa mèt sa, batay pou mèt de fri. Ou voi ou la ? De boi, on diré la in pé imid. Ouais. La pli tonbé ? La pli pa tonbé. Ah. Mé le boi, sé in boi in pé difisil, li. Parèy son patron mèm, li la. É la, ou atak lé toast, hein. Ouais, bien sûr. Toast, sa lé in ti pé dan luil ke ou la fé talèr la ? Voilà, dan luil de poisson, en fait. Luil de poisson, la, hein. Ouais. Le jou de légine, la, hein. Le pain sera aromatisé. Le poisson, t'as vu, il a été rapide, hein. Il a été rapide, le poisson. Ouais, mé voilà sa, hein. É voilà. Bon, néna inn laba, in ti pé de mal avèk le fé, li, hein. Il vient, il vient, il vient. Il vient, il vient, là. Il arrive, il arrive. Il arrive. Lé bon, alor, ok. Hein ? É kosa ou fé, ou koup zasièt ? Mi atann ali, parske di amoin, i fo èt pré kan la fine tosté. Ah, dakor, ouais, dakor. Lé, sé sak i apèl lé starting blocks. Voilà. Voilà, é la, ou atann. Ah ouais, mé la résépsion. Voilà, ou atann, hein. Voilà. Super griyé. Avèk sèt sirkonstans, in ti pin griyé. Ben. Ah, ben sa, oui, hein, le morso, sé ti pin griyé. Voilà. Voilà, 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 hein. É donk sa, sé koi ? Di amoin. Sé koi sa ? Hein, sé dé tomat arbis. Kaki. Hein ? Kaki. Hein, kaki. Ouais. Té, mé kroiyé ke néna k'a Madagascar i trouv dé kaki. Mé isi osi, a La Rényon, i trouv dé kaki. Bah oui. Ah ouais. Ah bon ? Mi koné pa si sé in prodiksion lokal, hein, mé i trouv de plus en plus dan lé primèr. Ah ouais ? On va tester, on va voir. Ah ouais, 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 ouais. On a fait un truc en direct devant Jean-Claude, hein. Voilà. Bon, on a fait notre pain toasté. Nou sa pran nout ti rougay. Hein ? In ti rougay, on va dire. Ou sava zénérèzman, la, hein ? Ah oui, sé la tartine. Ah. Ou la amenn out plansh an ardoiz é tou, alor ? Dakor, ma voulu fé in zafèr pou mésyé, ah, atann, fim pa sa, hein, mont pa sa, bann zistoir, i sot partou. Voilà. Mé sa, sé in pla, li tousèl, ou di amoin sé in antré, la ? Ouais, voilà, hein ? Nou va partazé, nou va koupé. Ouais, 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 ouais. É apré, sa sé koi sa, lé flèr la ? Flèr komestib. Sé lé flèr komestib. Ah oui. Ah, dakor, ok. É nou di bien a tout demoun i ékout anou, i rogard anou, ke fo fé atansion a tout lé flèr. Pa tout lé flèr lé komestib, hein. Voilà, sa sé dé flèr komestib. Voilà, fo fé atansion, donk i fo demandé vréman a dé jan ki konès. Voilà. Ki konès. Bien sûr. La, nou na in bégonia komestib. Bégonia. Avèk in pentas. Voilà. Bah, sé ou va gouté, hein. Hein ? Non, Julie, fo gouté. Julie gout. Oui, oui. Bien sûr. Voilà. Atann, bah, atann, fo fé in ti pé de plas parske la, zordi nou lé an mod, nou bos. Ah, é ou mèt pa in pé de kaki, le kaki, sété pa pou sa, alor ? Si, mé sa mèt in ti not de kaki. Ti not de kaki desi. Hein ? On va mèt desi le poison dirèkteman. Voilà. Nou lé in pé fatigé aswar la, hein. Li tranm, li bouz. Voilà, non, mé sé léspas ki apar. Voilà, réunionnaise, tout à fait. On va découper. Alors, alors, tu vas couper peut-être en tranches, hein, est-ce que ça te parle ? Pour que notre ami puisse déguster, hein. Il va découvrir un peu. Ah oui. On va découvrir les spécialités. Tout à fait. Voilà, tartine de jou de lézine é lobèrzine griyé. Allez, pour moi aussi alors. Oh. Très bon. Té la, la fé la malis, té. Pa di la, té piyé. Voilà, fo fé. Koné gran boush, fo mèt dé gro zafèr. Voilà. Mé in kamarad, sé gouté bien, bien. Voilà. Alors, Calix. Ah, bon, manz pa, Calix ? Bon, sa, moin, Julie, hein. Toujours Calix. É la, regard koman mi té fé. Ok. Fo mèt mon pa isi, pa isi. La, fé pa konm moin. Ah, lé bon, lé bon, li, hein. Sé la journée. Ok, danzéré. Danzéré ? Ah, mé lé bon, la, sé danzéré. Bon, mé moin, ma pran 10 kilo konm ou. Alor, kout, kout, kout. Lé bon. On ne parle pas à bouche pleine. Oui, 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 oui. C'est très bon, c'est original. Oui, oui. Des petits toasts. Toast. Un peu rougail brinjèl, caviar d'aubergine, si tu veux. Voilà, oui. Avec de la légine poêlée. Ah, des jus de légine. Des jus de légine. Et puis des petits fleurs. Des petits... Eh, i fo savoir in ti pé bann flèr la, hein ? Capucine. Ouais. Des fleurs comestibles, hein ? Persil, oui. Persil aussi. Ouais. Un petit peu d'oignon, donc très bon. Ah ben oui. C'est original. Voilà. Ben, nou komans bien la kuizine. Ben oui. Allez. Rare, c'est rare qu'on a des entrées. Ah, là, ben voilà. Pour une fois. Hein ? Merci, Olivier. Ok. Sé pou koi sa, té... Pour ma chérie. Sa, sé pou koi fèr ? Pour ma chérie, pour son... De calia. De calia ? Ah, moi, je sais pas le dire. Je sais pas le dire. Té, dopi le tan ou abit avèk in Morisien, non, ou la pa di sa ? Ben non, attends. Ouais. On parle français à la maison. Ah, d'accord. La pauvre, elle est... Parl fransé à la mézon, alor ? Ben. Moin, mi parl in pé de tout, kréol rényoné, kréol morisien. Kan èl lé énèrvé, èl parl morisien. Oui. Ah, dakor. É èl parl morisien souvan. Ah, sé souvan. Alors, comment t'as trouvé la petite dégustation aujourd'hui ? Pa mové, pa mové, mé non, pa la boush plin, la. Ben, ça, c'est mes amis du comptoir Sapmé au Port. Ah oui. Que, ben, là, ils aident moi beaucoup, là, avec mon site à moi, qui s'appelle Pipangay. Donc, il fait la cuisine, il fait plein de photos, vidéos, tout ça. Et ben, la Sapmé, régulièrement, ben, on a besoin d'un petit coup de pouce. La mi di azot, mi sava shé mésyé Coindin, moin la anvi fé gout ali in ti trik. Li di, ben, tiens, Olivier, voilà in ti produi, fé gout ali sa. Ah. Voilà, é banna i èd amoin bien. Donk, fé in ti koukou banna, alor, hein. Koukou à Pascal, à Pierrick, é Donn le nom, le. Li sra pa kontan, son nom. Sarah. Ah, voilà, voilà, voilà. Trois amis du comptoir Tapnaya. Sa, sété rienk lémosion, sa, hein. Ben, sé sa. Non, sé pa in oubli, hein, sété lémosion, hein. Non, non, mé aprési banna vréman, sé in ékip de kèr. Ah, super, alor. Ok, alor. An tou ka, mèrsi banna pou lé ju de lézine. Lé pa fini parske néna mèm du ton. Néna mèm du ton. Du ton albacore ke ma parti shèrshé laba ésprè é ke mi di, banna lé super zénéré, di Olivier, ala, fé plézir. Ah, super, alor. Mèrsi banna, alor. Hein ? On va voir ce petit thon-là, koman lé for dedan. Dakor, ok. Sé ou, Sapmèr ? Sé sa ? Sapmèr. Kontoir Sapmèr. Kontoir Sapmèr. Fé kui sa avèk dolo d'sèl, dolo d'mèr. A la posésion, ou fé kui sa avèk dolo d'sèl ? Non, kas lé kui, moin. Kas lé kui, hein. Pa moin, pa moin lo kuisto, hein. Pa moin lo kuisto. Hein, donk, ou la fé bouyi ali a lo solman ? Ba, fé bouyi avèk dolo. Hein ? É la, ou koup ali an ti morso, konmsa, ok. Mé a la limit, a se stad-la, ou pé fé in salad osi, zourit, non ? Avèk... Si, voilà, mé salad, aparaman, banna i fé, la. I fé pa bouyi, hein. I fé pa bouyi ? Non, banna i ash kri, voilà. Banna i fé sa avèk du sitron, in trik konmsa. Ah bon ? Sé plis vèr la Nouvèl-Kalédoni, tousa la, banna i fé sa. A Rodrig osi. Sé sa. Oui, ben, Rodrig, hein. Voilà. Nou, isi, nou lé plis sivé. Plis sivé, hein. Mé fo dir osi ke i vann koméla, konmsa, dékoupé, konmsa, osi, an ti sashé konzélé, hein. Ouais, mé défoi, konm sirpriz osi, konmsa, manzé dan le restoran, la, kosa i donn aou ? Hein ? Ou pa, banna i fé konmsa, ou ? Ou pran le tan konmsa, non ? La, lé fré, la, hein ? La, lé fré, la, hein ? Li bouz ankor. La fini kui, la fini bouyi, li bouz ankor. Eh ben, dis donc, hein ? Voilà, ben, lès azot koupé trankilman tout bann zourit. Hein, é sa gard in ti kou kosa i spas de lot koté laba, moin. Alor, ékout, i spas koi isi la, la ? Ah, nou, nou lé antrin prépar le fé de boi pou nou fé kuir nout ton, in ton soté a l'indièn. Soté a l'indièn. Ouais, ouais, ouais. Dakor, alor, ok. Donk, sa, la kopine, la fine ral son bèt marmit, la. Hein, ou la pran l'Airbus A380. Ben oui, hein, dirèk, hein. Dirèk, hein. É la, ou la mèt de luil a l'intérieur. Ben. Sa fé revenir la viann, la, déza ? Ben, mé sa fé revenir, d'abor, on fé frir lé zoignon. Oui. Je vais retirer quand il sera golden. Et ensuite, golden ? Oui, c'est comme les pommes, là. Ah bon ? Doré. Ouais, ouais. Voilà. Après, il y aura de la pomme de terre frite. Oui. Que je vais faire un petit peu frire dedans. Oui. Je vais enlever. Ensuite, je vais mettre la viande à cuire. Oui. Et après, tu vas assaisonner, épicer, tout ça après. Voilà. Voilà, d'accord. Bon, on attend tout ça, alors. Ouais, on attend. On attend, on attend, on bosse. Voilà, je vois ça, hein, je vois ça, hein. Big up Kanal Austral, voilà. Voilà. Une femme qui se met à la tâche, voilà comment elle devient. Ah, oui, voilà. C'est avec plaisir que je le fais, de tout mon cœur. Ah, super. Mais de toute façon, ça se ressent. Big up Kanal Austral. Merci Jean-Claude. Merci à vous aussi. Hein ? Et là, tu vas nous faire un tartare de thon, alors. Voilà, regarde la qualité du thon albacore. C'est du cœur de longe. Ah, ouais, ouais. Ça, c'est quoi ? C'est le cœur ? Cœur de longe. Cœur de longe, hein, voilà, c'est ça, hein. Le meilleur morceau du filet. Voilà, il y a pas de veine, il y a rien là-dedans, hein. Voilà, c'est ça. Donc là, j'ai déjà haché un petit peu, tu vois. Voilà, ouais. Donc, qu'est-ce qu'il y a dans ce plateau-là ? Alors, le thon. Là, j'ai mis du gingembre confit. Oui, ok. Haché, oignon vert, un petit peu kotomili, voilà, l'ananas, ouais, et des petits oignons. Des petits oignons. On les met tout là, là-dedans. Mais c'est un tartare royal, ça, non ? On va voir si lé royal ou si lé princier, nou koné pa, nou. Parce qu'il y a des ingrédients là-dedans, hein ? Oui, ben. Voilà. Hein, Julie ? Ah oui. Hein, avec de l'ananas à l'intérieur, c'est royal, hein ? Ah, c'est royal. Là, franchement, elle est excellente. Ouais, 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 ouais. Hein ? Il fait bon zafèr, quoi. Il fait bon zafèr, hein ? Ah oui. Bon, et là, vous avez un petit peu piment là, piment chinois. Ah, ben là, il change tout. Et piment chinois de Soleil Réunion. Ah, là, il change tout, hein. Nou relèv ali, hein. Ah, là, on relève ali, hein. Parce que Calix, Soleil Réunion, maintenant, sort un nouveau piment chinois. Produit piment chinois. Hein, avec du vrai piment à l'intérieur. Oui, oui, oui. Piment La Réunion, hein. Piment La Réunion. Voilà. Et ça, c'est quoi ? Mi mèt in ti pé sos d'uit. Un petit peu sauce d'huître. D'accord, ah ouais. Pas beaucoup. Hein ? Mi mèt in bon kou d'poiv, par kont. Voilà. Poiv o moulin, hein ? Poiv o moulin, toujours, hein ? Toujours. Julie, ou la vu, poiv o moulin, hein ? Poiv o moulin. Ouais, ouais. D'accord. Fleur de sel. Fleur de sel. De la baleine. Ah, la baleine bleue. Produit, hein. La baleine bleue. Voilà, hein. Koman i apèl li, machin, la baleine ? Doris. Oui. Ouais. Lavé Dory, lavé Nemo, é lot, koman i apèl ? Ah, mi koné pa, moin. Non, mi rapèl pi. Ouais. Doris, non, mi rapèl pi. Ouais. In ti pé sitron osi. Koman li pèr sitron la ? Mi èm, koman li pèr sitron. Alé, ankor in pé. Moin, sa, li lé kour. Ah, Julie, hein ? Eh ben. Mèt in ti pé de matière grasse osi, hein. Ouais. D'accord. Pou fiks lé savèr. Voilà. Mi tourn ali dirèk, tout dirèk. Fé le piman, lananas. Ouais. Ou lavé piman la, oh, piman shinoi, hein ? Ouais, le piman shinoi. Sa, sé lay shinoi, la mèt dedan ? Sé lé zoignon vèr. Zoignon vèr. Mé ou pé mèt lay shinoi, o kontrèr, hein. Bon, bin, konm moin, in goutèr, la. Alé. Bin, ékout, amoin, mi vé bien débrouy amoin, hein. Oui. Mi vé bien débrouy amoin, na pa de sousi. Kan i fo in goutèr, la, Julie, dan lé paraj. Hein ? Ouais, mi voi sa, mi voi sa, mi voi sa. É ou na dé ti vérine, la. Sa mèt sa dan dé ti vérine, konmsa. Bon, nou gout déza si la... Alé, voilà, donn amoin déza in ti pé. Di amoin si i fo mi razout in pé de sèl ou pa. Di amoin koman i fé. Bien pimanté. Asé de sèl ? Sé parfé. Sé parfé, ouais. Avèk lananas é tout, sa i mari trè bien. Sé parfé. Dakor, voilà. Bin, nou la fé gout tout le moun, alor. Bin voilà. Fé gout tout le moun. Nou fé in ti pé gout tout le moun. Là, tu veux revenir tes oignons, là, alors ? Oui, là, j'ai renforcé un peu le feu parce que le feu était un petit peu capricieux. Ah, ouais, ouais, ouais. Ça commence à repartir. François, sa i ariv aou ? Moin, ma désid fé défriz mon shové. Fé défriz out shové ? Mi défriz mon shové. La, ou lé avèk in séshwar pou alim do fé. É, la di de boi, i pran pa. Sé sa, sé sa. La, i pran, la. Voilà. Avèk in séshwar. Ah, je te félicite. Julie, kosa la arivé ? Ou la donn in gro séshwar. Bin, erèzman, moin, sé ke séshwar. Ou té bizar, ouais. Ah, tout feu, tout flamme. Eh bin. Sa i rann touzour sèrvis. Sa i rann touzour sèrvis. Bon, nou va ashté in spésial pou isi. Ouais, fo ashté in séshwar isi, hein. Fo pran in séshwar. Mé bon, moin, voilà. Séshwar pou isi, hein. Lé bon. Ok. Sa sé le ton, la. Ouais, sa sé le ton pou fé le soté de ton. É la pa rien dedan, la, pa rien dedan, la. Non, na rien ladan. Rien, rien. Non. Donk, ou fé, na in ti pé de farine, sa ? I mèt de la farine. La farine. É i élimine la farine, l'excédent tout de suite. Voilà. Hein ? É la, ou mèt la luil apré ? Apré, mé i mèt ali a gran d'luil. Dan in bin d'luil. Bin d'luil, zis kèlk segonn. Kèlk segonn alor, hein ? Ouais, ouais. Zis pou k'li kui in pé, épi li kraz pa par la suit, hein ? Sa ta kout zourit osi la, alor ? Hein ? Parske mi pans ke marmit, ou na zoignon dedan. La, ou la razout zinzanm la, hein ? Ouais. Lay, zinzanm, hein ? Voilà. Ouais, apré tomat. Apré tomat. Ok. Sa sé lé pomdetèr, sa ? Oui, sa sé mé pomdetèr. É kan ou mèt in pomdetèr konmsa, pou ke li vien zone la ? In ti pé de kumin, safran dedan. Safran ? Avèk lé zépis de Kalia. Ah, dakor. Dan lé pomdetèr, ou na lé zépis de Kalia. Voilà. Dakor. É i trouv partou sa, lé zépis de Kalia ? Oui, oui. Ok. Tomat a l'intérieur. Lay, zoignon, zinzanm é tomat, hein. É tout sa, fo salé, poivré, sa ? Hein ? I mank piman. Mèt piman dan sivé ? Ah bon, mèt piman dan sivé ? Ah ouais, sivé, sa va èt in ti pé piman dedan. Ah bon ? Ah bon, alor. Bien. Zis in ti grin piman. Ah non, pa piman solèy. Pa piman solèy de Réunion. Piman solèy, sa pou manz boushon. Ah, dakor. Si, avèk boushon, lé pa parèy. Koman avèk boushon la ? Lo piman i resort pa parèy. La, konmsa, la, i sort la, la. Lo piman Solèy Réunion, sa, lo piman shinoi de Solèy Réunion. Voilà. I déshir, hein. I déshir, i déshir. Hein, konfirm. Franchement, on va mettre deux petits mini cuillères de piment dans le tartare. Ouais. Franchement, la relève, mais la relève haut, hein. Mé nou la réékilib ali, nou la rajout zanana, nou la rajout dé trik. É fransman, lé bon, hein. Lé bon. Voilà, la, nou la rajout dedan, koup an ti morso, mélanz bien tousa. Hein ? In ti pé safran, i fé in kari. É si ou mèt de vin, i fé in sivé. Voilà. Voilà. Sa. La, astèr mi lès ali kouv ali. Hein ? Lès ali pran in pé dolo, lafèr. Ouais. Apré, nou rajout in ti pé de vin dedan. Lé bon, alor. Ok. Promié kuison avèk in ti pé de vin. Apré, a la fin mèm, mi rajout le rès. Dakor. Ok, alor. Pa pou tro soulé. Fo pa mèt de vin, hein. Fo pa mèt de vin la, hein ? Non. Fo mèt de vin in instan. Déza, i san bon, hein ? Konmsa, in ti pé de vin. Hein ? Konmsa, li komans rouzir in pé plis ke sa. Ouais, ouais. Nou lavé tomat, mé tomat lété pa asé, pa asé mir. Mir. Ouais, ouais. É la, ou sa mèt tout vin royal dedan, la, hein ? Sé in ti pé dedan, koman ? Mèt in ti pé solman o dépar, alor, hein ? Ou va mèt bonpé, la, hein ? Bonpé. Mèm pa in demi-vèr. Mèm pa in demi-vèr, hein ? Ouais, ouais. Hein ? Li gingn pi somèy, li gingn pi somèy, li gingn pi somèy. Li kri, néna lamor dan mon solèy, lot koté la vil, lé plin vèr boutèy. Momon, mi vé gingn la zèl pou mont o sièl. Lès pa moin tousèl, o lès pa moin tousèl. Van i souf dan son kavay krouté, an kontanplasion sou franjipanié. Son lam pri dan karo zépine sapan, li gèt boul dofé la désann dousman. Solèy i kas dèrièr lorizon, li pik nana dèrièr la mèr. Oté momon, di amoin ke nana apré la mor, sagrin i briz son kèr, i briz son kor. Doulèr zanfan la koulèr flanboiyan, la tonm son momon, li té vé tèlman. Sorti son kèr, li san franjipanié, laba pou touzour, li lé alonzé. Non, non, li la pa mars, non, dan mové lèr. Non, li la pa mars, non, si mové zèrb. Li la pèrd son morso lopisèr, son momon i done in simetièr. Li la gingn somèy, li la gingn somèy, li la gingn somèy. Li la gingn somèy, li la gingn somèy, la mor son solèy. Li la gingn somèy, li la gingn somèy, li la gingn somèy. Un petit bravo, marmay la i dans, si gitar la, mé i shant mèm. Ah. Lé bon, hein, lé bon, zot afèr. La, tu vas mettre la viande, là, alors, le poulet, le coq mariné. Mariné. Tu as mariné avec quoi, ce coq-là ? Dans les épices de Kalia, l'ail, gingembre. Oui. Et un petit peu de safran. D'accord. Donc, tu vas faire revenir tout ton poulet d'abord. Parce que moi, oui, je préfère. Et voilà. Et après, tu vas mélanger avec... Après, je vais mettre de l'ail. Oui. Après, un peu de tomate, un petit peu de tomate aussi. Ouais. Après, ben, suivi du, comment ça s'appelle, de la yaourt. Yaourt à l'intérieur, hein ? Mélangé, oui. D'accord. Ok. Comme ça part un petit peu vite, voilà. Là, le feu à gaz marche un petit peu mieux que le feu à bois, hein ? Ah oui, ça part comme une flèche. D'accord, ok. Bon, je te laisse te faire revenir ton poulet. Ok. Et après, je reviens. Mon coq. Oh, le coq, ça, alors, d'accord. C'est bon. Hein ? Julie, son coq. Li fé revnir son kok. Ma té voir son kok, té zorèy laba la. Ah, ben, sa sé son kok blan, laba sé le kok de la marmit. Ah. soir avèk atèr, li na in ti vi an koulèr. É li kolèksionn lodèr lotone, in dé troi morso zik panié. Kan li voi livèr i ariv, li fèrm son gran liv, épi dousman, dousman, li komans a shanté, la. Alor, out sivé la fini, alor ? Ah, ouais, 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 ouais. É la, li lé kui, in ? Ah, lé zoli. Sé bon, in ? Kui, kui. Kui. On va déguster. On va déguster. Dakor, alor, OK. Mé la, ou lé ankor avèk mon kok. Out kok. Ouais. Li fé revenir li mèm, in ? Ouais, mi fé revenir. Moin, mi fé revenir avan. Ouais. Néna ki mélanz tout de suite, apré ki mèt. É la, ma désidé de fèr kui in ti pé la viann, kom le kok, sé rèd kan mèm. Ouais. Sé dir, la viann. Ben, il paraît que c'est pas dur, espérons. Sé bon, la suiv, in ? Ah oui, bah, bien sûr, ben, il reste les pommes de terre pour mettre dedans aussi. É apré, sa va ? Apré, sa va. Ah, ouais, ouais. Sé in pla kan mèm asé lon, in ? Trè lon. Ah, ouais, ouais, ouais. La 1 èr di matin, la, in ? É nou lé toujour la mèm, in ? Antrin de kuiziné. In ? É néna dot pèrsone la pankor fini. Gard lo karay la arivé la, la. In, ou voi sa ? Eh ben, dis donc. Alor, sa sé soté de ton, la, in ? A l'indièn, in ? Voilà. Eh ben, karay. Karay. Shinoi. In ? Asiatik. Ah, asiatik, alor, asiatik, alor, dakor, OK. Indien. Ah, mé i dout, in ? Koné ? Mi koné pa, moin. In ti pé zoignon vèr dan lo ti sivé, in ? Sivé zourit, in ? Là, j'ai mis son l'ail dedans. L'ail ? Oui, l'ail, gingembre écrasé. On va laisser roussir. Oui. Et puis, je vais... Après, tu vas mettre le produit magique. Voilà. Ben, di amoin, fini ou rézèrv, in ? Mi rézèrv. Sa fé inn par inn lé légim. Inn par inn lé légim. Voilà. La, apré, la brokoli. Ouais. É sa, donk, sé lo produi ke ou la di ? Sa, sé les épices Kalia, oui, que je fais diluer dans l'eau, oui, pour faire une pâte qu'on va rajouter. Attends, vite quand même, parce que... Là, tu vas rajouter du yaourt, hein, c'est bien. Des yaourts dedans, pour la digestion. Ah, là, ouais. Yaourt nature, hein ? Yaourt nature. D'accord. Ça, c'est pour la digestion, alors, hein ? Oui, parce qu'avec les épices qu'il y a dedans, il y en a qui, il y a des fois, l'estomac ne supporte pas. D'accord, ok. Vous avez ça, hein ? Mé, ben, lé trè pratik an plis parske le matièr du lé la, la matièr létièr, an fin de kont la, sa i idrat le poulé an fèt. Ah ouais. Ouais, trè idratan. Ah ouais. É sa i atandri la viann, du kou. Sa i atandri osi la viann alor, hein ? Mèm si le kok lé in ti pé dir, sé pa grav parske lé yaourt vont sèrvir a sa, hein ? Ouais. Voilà. Non. La, sa fé le mélanz alor. Bah. Hein ? Donk la, dan la, dé zoignon. Zoignon, na brokoli, na kourjèt, na épi de maï. Ah ouais. Na épi de maï avèk shanpignon parfimé. Voilà. É sa, solman avèk, dan de luil, sa, hein ? Oui. Ou la pankor razout rien la, hein ? Rien de rien. Voilà. Tout lé natir. Voilà. É sé koi le sekré pou gard tousa bien vèr konmsa ? Ah, ben la, sé ma sot ali a fé vif. Ah. É in ti pinsé de sèl a shak foi. Ah, dakor. É la, sa razout in ti poud, in ti mélanz zépis. An fin de kont, sé in ti kari fé an dirèk, la. Ouais, ouais. Avèk sak ma trouvé shé ou isi, hein. Ouais, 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 ma vi la. Mé sinon, zot i pran in poud de kari é i va trè bien. I pas trè bien. Rafiné, hein. Ah ouais. Hein. Donk, tu vois, sé soté dan le karay, mé avèk in ti zépis indien kan mèm, hein. Voilà. É donk, sé tou, hein ? Voilà, la, du kumin. Oui. In mélanz sink épis. Mé la, i avans. I avans. I razout in ti pé de lo, hein, antretan, oui, pou fé kui in ti pé le kok, la, hein. Voilà, le kok lé kaziman kui. Ouais. É la, nou razout in ti bransh kaloupilé. Kaloupilé dedan, hein ? Ouais. Eh ben. I rès indien, alor, hein ? Ouais. Ou té fé koup de fé de boi. Mé sa, mi sa tinn le gaz, tu vois. Débransh ali, mon gars. Sa fé de boi. Alé, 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 sa tinn de fé de boi, alé, débransh, débransh. Tiens le bon dessous. In ti pé sos d'uit solman, la, sé... Sos d'uit, hein. Donk, ou na in mélanz shinoi avèk in pé indien, la, non ? Ba oui, mèm kontinan, anba. Ah, mèm kontinan, la, si. Voilà. Voilà, nou sa fé. Sa fé lé bon, alor ? Ouais, inpékab, non ? Pa plis. Ben voilà. Sé koi sèt poz la ? Ralenti. Hein ? Salt Bae, koné pa sa ? Non. Le chef, li fann de sèl an dantèl, la. Ah, dakor. Zot i fann zoignon vèr an dantèl, alor. Ouais. Julie, ou la vi banna koman i fann zoignon vèr an dantèl ? Ah, li mèt la poz pou fann son zoignon. Ah bon. Mé i vé dir, si li mèt la poz konmsa, i vé dir lé bon, sé manzé. Ah, dakor. Ouais. La, tout d'in kou, fé dantèl osi, hein ? Kisa ankor, la ? Lé la, ben, le chef. Ah, monsieur le chef. Ce soir, tu peux te permettre, tu fais ta dentelle, hein. Nou fé in pé, la. Mi kroiyé ke lavé rienk inn si Kanal Austral, mé ce soir, nou la trouv dé. Mé la dé, ba, eh, mé la mon kopion, atansion, hein. Oui. Oh la la. Juste une minute, alors, du coup. Atann, atann, nou va fé la poz osi, atann. Allez, vas-y, vas-y. Voilà, bravo. Eh, mé, sé pa moin, non. T'as vu, chez nous, il y en a deux, hein. Bah oui, hein. Bah, mais avant, on appelle ça intéressant. Mais non, c'est pas un intéressant, c'est deux intéressants. Ton coude. Là, quand tu lâches, là. Lâche un coup, là. Regarde, là. Ah ouais, d'accord, ok. Ah, mince. Allez, allez, vas-y, vas-y, vas-y. Té, mé zot i èm fé, zot, tèlman. Un petit poignet. Casse bien. Bon. Là. Voilà, allez. Allez. Tomber sur le coude. Ah ouais, d'accord. Zot i trouv in nouvo, sé in nouvèl pasion, in nouvo pastan. Ah, ben, li la aprann amoin mi fé. Alors, je fais honneur au chef. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Alors, c'est presque sur la fin, là ? Ben, c'est sur la fin, c'est sur la fin, donc tu as rajouté les pommes de terre, les pommes de terre, les oignons frites, et voilà. Un petit peu d'oignon vert aussi. Oignon vert, un petit peu de coriandre fraîche. D'accord, ok, voilà. Voilà. Et donc, d'après toi, c'est cuit, là ? D'après moi, ben, c'est cuit. Le yaourt a aidé, hein ? Oui, a aidé, a vraiment aidé. Et surtout le gaz. Surtout le gaz. Surtout le gaz a aidé, parce que... Moi, oui. Ouais, parce qu'avec le feu de bois, c'est difficile, hein. Oui, c'était humide, on savait pas non plus, hein. Le bois était mouillé, donc. Le bois était mouillé, ouais, ouais, c'est comme, hein, quand ton chien, tu veux le tuer, là, tu dis qu'il a des puces. Ben. Voilà, c'est ça, hein. Ouais, le bois était mouillé. Bon, ben, ok, alors on passe à table dans un instant, là. Ouais. Allez, on passe à table. Là, tu as fait quoi, là ? Ceux qui veulent un petit peu de salade, ben, une salade de crudités avec des œufs. Voilà. Hein ? Et là, tu as fait une vinaigrette de l'autre côté, tu vas mettre dedans ? On va mettre dedans. Ok. Ok. La salade, si tu veux. Et entre-temps, tout est fait, là, hein ? Oui. Tout est fini ? C'est une belle table, hein ? Une belle table, hein ? Franchement. Toast sauté de thon. Ouais. Hein, le poulet kaliana ? Kalia. Kalia. Kalia coq. Kalia coq. Tu as le civet. D'accord. Le civet de Axel. Gèt sa, dé. Voilà, hein, épi apré, rougay tomat, ouh, la, nou pé pa fé manzé, hein. Julie, la, nou pé pa fé manzé, la. Té, mi di aou. Voilà. Tèlman néna manzé, mi lé fatigé d'avans. Ou lé fatigé ? Dakor, bin, ékout, nou va profité, nou va di tout le monde ici au revoir. Au revoir, bon appétit, merci beaucoup, hein. Et puis après, nous retrouve une semaine prochaine. Et oui, c'était super, nou la dékouv plin de shoz zordi, et ben, dans les autres émissions, ben, comme d'habitude, hein. D'accord, alors. Voilà. Ok. Plaisir et découverte. Voilà. Bon, ben, ok, à bientôt tout le monde, alors, hein. À bientôt. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.